sungguh baik. ไม่มีใครเหมือนพระองค์อีกแล้ว Tidak ada yang seperti Engkau Tuhan. ในชีวิตของเรานี้ Di dalam hidup kami, เราขาดพระองค์ไม่ได้ kami tidak bisa hidup tanpa-Mu. ขอพระองค์ทรงโปรดใกล้ชิดข้าพระองค์ Tuhan, kami rindu Engkau selalu dekat และ dengan ข้าพ kami. ระองค์ปรารถนาที่จะใกล้ชิดพระองค์ Dan kami rindu untuk selalu dekat dengan Engkau. ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ผูกพันเราไว้ใน Roh Kudus, bawa kami untuk intim erat dengan-Mu, เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ menunggal dengan Engkau ตลอดเวลา setiap waktu, ตลอดเวลาพระเจ้า di setiap waktu ya Tuhan. สรรเสริญพระเจ้า Kami memuji-Mu. อาเมน Amin. Tahun baru, oke? Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. ครับดีใจนะครับ ปีใหม่นี้ก็มาจะกลางเดือนแล้วนะครับ Saya senang kita sudah cepat sekali memasuki tahun baru dan sudah ada di tengah-tengah bulan, saudara. เร็วจริง Sungguh cepat. ๆ ไม่รู้ว่าพออายุมากแล้วเวลามันปุ๊บไปเร็วจริง Saya nggak tahu apakah karena umur berlanjut jadi waktu berjalan cepat. ๆ หรือบางคนยังคิดว่ามันยังช้าอยู่ Atau masih ada orang di sini merasa waktu berjalan begitu lambat? ครับ ก็ผ่านมาจะครึ่งเดือนเราก็ต้องตั้งหลักให้ได้แล้วนะ Melewati sudah tengah bulan, kita sudah harus bisa berdiri teguh. ตอนปีใหม่มีใครตั้งเป้าพิเศษแล้วนะ Ketika tahun baru, ada yang punya komitmen atau resolusi baru? resolusi baru Resolusi baru? ครับขอบคุณพระเจ้า Terima kasih puji Tuhan. ครับวันนี้เราจะมาดูเรื่องหนึ่งในพระคัมภีร์ใน1 Samuel บทที่ 4 ข้อที่ 1 ถึง 10 Hari ini kita sama-sama mau buka di 1 Samuel 4 ayat ke-1 sampai 10. ความจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่บันทึกไว้แปลกมาก Sesungguhnya cerita ini dicatat agak aneh. แล้ววันนี้เราจะได้มาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น Dan kita mau sama-sama lihat apa yang terjadi. คนอิสราเอลก็เหมือนกับเราผู้เป็นคริสเตียนหรือผู้เชื่อในพระเจ้ามาเป็นเวลานานเนี่ยเราก็ถูกสอนถูกท้าทายว่าพระเจ้าอยู่ด้วยใช่ไหม Orang Israel sama seperti kita ketika sudah lama percaya kepada Tuhan Yesus, berjalan bersama Dia lama, mulai ada pertanyaan, apakah Tuhan menolong kita? เราก็ร้องเพลงเราก็รอถูกสอนแล้วพระเจ้าดีตลอดเวลา Kita selalu diajarkan, kita bernyanyi, Tuhan Yesus baik, Allah baik, พระเจ้ายิ่งใหญ่ Allah besar, พระองค์ทำได้ Engkau mampu, พระเจ้าทรงฤทธิ์ Engkau berkuasa. แต่ว่าในความเป็นจริง Tetapi kenyataannya, ดูเหมือนว่าพระเจ้าไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลา sepertinya Tuhan kok tidak ada bersama kita setiap waktu. พระเจ้าทำได้ทุกอย่างเหรอ Tuhan apakah bisa melakukan segala hal? คุณต้องมีคำถามนี้แหละ Mungkin saudara punya pertanyaan ini. ถ้าไม่มีนะต้องคุณต้องมาเทศนาเลย Kalau saudara tidak ada pertanyaan ini, saudara sudah bisa berkhotbah. พระองค์ทำได้ทุกสิ่งครบในรายการที่เราขอไว้กับพระองค์หรือเปล่า Apakah Tuhan bisa melakukan semua permintaan permohonanku? นี่เป็นความคิดว่าพระเจ้าอยู่กับเราจริงหรือเปล่า Lalu mulai berpikir, apakah Tuhan selalu ada bersamaku? และถ้าเรายังคิดว่าที่สอนและเทศนาบอกพระเจ้าดีตลอดเวลาพระเจ้าอยู่กับเรา เราก็ต้องยืนหยัดคำนั้นไว้ Dan kalau kita percaya bahwa Tuhan selalu ada bersama kita, Tuhan pasti mengasihi kita, marilah kita terus teguh akan iman ini. เพราะว่าการที่พระเจ้าเราไม่รู้สึกว่าพระเจ้าอยู่รู้สึกว่าพระเจ้าไม่ได้ตอบไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าไม่ได้อยู่ Karena ketika kita mulai merasa Tuhan itu jauh, Tuhan tidak ada bersama saya, itu bukan berarti Tuhan tidak ada bersama kita. อาจเป็นได้ว่าพระเจ้าไม่เห็นด้วยกับแผนของเราหรือเปล่า Mungkin Tuhan tidak setuju dengan rencana kita. คุณยังทำที่สัญญาไว้ให้กับพระเจ้าไม่ครบหรือเปล่า Apakah saudara belum sepenuhnya melakukan apa yang menjadi komitmen saudara kepada Tuhan? ก็ขอแนะนำถ้าเรามีอะไรที่เราสัญญาไว้กับพระเจ้าทำให้เสร็จ Maka saya anjurkan kalau saudara punya janji atau punya nazar kepada Tuhan, lakukan. รักษาสัญญานั้นไว้
jalankan janji itu. วันนี้เราจะดูในพระธรรม1ซามูเอลบทที่4ข้อที่1ถึง10ด้วยนะ Hari ini sama-sama kita lihat di 1 Samuel 4 ayat yang ke-1 sampai 10. ให้คุณฮาริสอ่าน Saya akan bacakan. Tabut Tuhan dirampas. Orang Israel maju berperang melawan orang Filistin dan berkemah dekat Ebenezer, sedang orang Filistin berkemah di Afek. Orang Filistin mengatur barisannya berhadapan dengan orang Israel. Ketika pertempuran menghebat, terpukullah kalah orang Israel oleh orang Filistin yang menewaskan kira-kira 4.000 orang di medan pertempuran itu. Ketika tentara itu kembali ke perkemahan, berkatalah para tua-tua Israel, "Mengapa Tuhan membuat kita terpukul kalah oleh orang Filistin pada hari ini? Marilah kita mengambil dari Silo tabut perjanjian Tuhan, supaya ia datang ke tengah-tengah kita dan melepaskan kita dari tangan musuh kita." Kemudian bangsa itu menyuruh orang ke Silo, lalu mereka mengangkat dari sana tabut perjanjian Tuhan semesta alam yang bersemayam di atas para kerub. Kedua anak Eli, Hofni dan Pinehas ada di sana dekat tabut perjanjian Allah itu. Segera sesudah tabut perjanjian Tuhan sampai ke perkemahan, bersoraklah seluruh orang Israel dengan nyaring sehingga bumi bergetar. Dan orang Filistin yang mendengar bunyi sorak itu berkata, "Apakah bunyi sorak yang nyaring di perkemahan orang Ibrani itu?" Ketika diketahui mereka bahwa tabut Allah telah sampai ke perkemahan itu, ketakutanlah orang Filistin, sebab kata mereka, Allah mereka telah datang ke perkemahan itu. Dan mereka berkata, "Celakalah kita, sebab seperti itu belum pernah terjadi dahulu. Celakalah kita, siapakah yang menolong kita dari tangan Allah yang maha dahsyat ini? Inilah juga Allah yang telah menghajar orang Mesir dengan berbagai-bagai tulah di padang gurun. Kuatkanlah hatimu dan berlakulah seperti laki-laki, hai orang Filistin, supaya kamu jangan menjadi budak orang Ibrani itu, seperti mereka dahulu menjadi budakmu. Berlakulah seperti laki-laki dan berperanglah." Lalu berperanglah orang Filistin sehingga orang Israel terpukul kalah. Mereka melarikan diri masing-masing ke kemahnya. Amatlah besar kekalahan itu dari pihak Israel, gugur 30.000 orang pasukan berjalan kaki. ให้เราร่วมใจกัน Mari sama-sama kita berdoa. ข้าแต่พระเจ้า Ya Tuhan, พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระองค์ setiap firman Alkitab itu datangnya dari Engkau ให้เป็นประโยชน์ในการสอน untuk mengajar, untuk bermanfaat, untuk mengajar, ในการตักเตือนว่ากล่าว untuk menegur dan menasihati, ในการปรับปรุงแก้ไขคนให้ดี dan untuk mengkoreksi, เพื่อคนของพระเจ้า supaya umatmu จะพร้อมที่จะรับใช้พระองค์เสมอ siap untuk selalu melayanimu. ขอพระองค์ทรงโปรดเจิมพระวจนะคำในวันนี้ Urapi firman-Mu hari ini ya Tuhan. ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเปิดตาใจของเรา Roh Kudus, bukakanlah ya Tuhan mata telinga kami, ให้เราเข้าใจถึงบทเรียนต่างๆในชีวิต agar kami dapat memahami pengajaran pada hari ini, ในการที่เราจะเริ่มต้นปีใหม่นี้ supaya kami dapat memulai tahun baru ini ในพระนามพระเยซูคริสต์ dalam nama Tuhan Yesus. อาเมน Amin. ก็ในปกติเรามีความมั่นใจใช่ไหม Biasanya kita kan punya keyakinan, pede. มีเพลงหนึง I'm invincible I'mอะไรนะ impossible Ada lagu I am invincible. ใครเข้ายิมบ้างในที่นี้ Ada di sini yang suka ke gym, ke fitness. No one Tidak ada yang suka ke gym. oh some Oh, very good Bagus. เราก็ต้องการฝึกตัวเราเองก็เหมือนเนี่ยเราให้เราแข็งแรง Kita mau melatih diri kita supaya kuat. เราก็มักจะสร้างทำเวลาคนแข็งแรงนะมันรู้สึกดีนะ Dan biasanya kalau orang itu kuat, rasanya enak. ตอนนี้ผมกับภรรยาตั้งแต่ปีใหม่มาตัดสินใจจะเดินทุกวัน Sejak tahun baru, saya dan istri ada komitmen untuk setiap hari jalan kaki. อย่างน้อยวันละ 5,000 ก้าว Minimal sehari 5.000 langkah. เมื่อวานนี้ซื้อนาฬิกาให้ภรรยาให้สั่นจะได้รู้ว่าเดินเท่าไหร่ Kemarin saya beliin jam untuk istri saya supaya tahu berapa langkah sudah berjalan. เดินมาที่นี่ก็รู้สึกดี Dan ketika merasa sehat, rasanya enak. เหมือนคริสเตียนเรานี่แหละที่เชื่อพระเจ้ามานานๆเรารู้สึกเรามั่นใจ Seperti orang Kristen sudah mulai lama percaya Tuhan, mulai pede. เราทำได้ Kita bisa. คริสตจักรของเราทำได้ Gereja kita mampu. เห็นไหม Amin. แต่ว่าเนี่ยฮะคนที่เป้าหมายของเราที่จะ
ฝึกตัวเองเนี่ยเพราะว่าให้เราต้องการที่แข็งแกร่ง Tujuan kita melatih diri kita supaya kita kuat. ฉันมีพลัง Saya punya kekuatan. พระเจ้าอยู่กับฉัน Tuhan ada bersama saya. พระเจ้ายิ่งใหญ่ Tuhan hebat. แต่ว่าบางคนหรือบ่อยครั้งมันอาจจะไม่ได้จบแบบนั้น Tetapi beberapa orang atau seringkali akhirnya tidak begitu. ที่เราคิดเอาไว้ Apa yang kita pikirkan, เงินลงทุนปีนี้รู้สึกไม่เกิดผลเลย rasanya investasi tahun ini nggak berbuah. หรือว่าครอบครัวเจ็บป่วย Atau keluarga kok sakit-sakitan. ไอ้สิ่งเหล่านี้ทำมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่ในใจของเรา Semua yang kita lakukan tidak mengubah apa yang ada di dalam hati kita. เมื่อเราเจอสถานการณ์บางอย่าง Ketika kita menghadapi suatu situasi ที่เราควบคุมไม่ได้ yang tidak bisa kita kontrol. คนอิสราเอลเนี่ยก็เหมือนกัน เมื่อเขาเชื่อพระเจ้าดำเนินชีวิตกับพระเจ้ามาเป็นเวลานานเนี่ยกับบรรพบุรุษหลายพันปี Orang Israel juga sama. Mereka sudah percaya Tuhan beratus-ratus tahun. ทำให้รู้สึกว่าพระเจ้าอยู่เขาตลอด Mereka merasa Tuhan selalu ada bersama mereka. เราคริสเตียนก็รู้สึกอย่างนั้นนะมาโบสถ์ทุกอาทิตย์ Kita orang Kristen juga sama. Datang ke gereja setiap minggu. เรามีแบ็คที่ใหญ่ที่สุด Kita punya backing terbesar. เรามีพระเจ้า Kita punya Tuhan. คุณเคยพูดแบบนั้นพูดกับเราประกาศบ่อยนะพระเจ้าอยู่กับเรา Saya percaya kita pasti sering katakan ya, Tuhan ada bersamaku. แต่ว่าเราในความเป็นจริงเราไม่รู้สึกว่าพระเจ้าอยู่กับเราตลอดเว Tetapi ลา dalam kenyataannya kita tidak merasakan kehadiran Tuhan setiap waktu. เพราะว่าอาจจะเป็นด้วยว่าเราได้ใช้ชีวิตที่ข้ามขั้นตอนหรือเปล่า Mungkin apakah karena hidup kita ini melangkah atau melangkahi step-step yang Tuhan berikan. แม้คุณซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วนะไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้ขึ้นเครื่องบินนะ Kadang-kadang saudara sudah beli tiket pesawat, belum tentu saudara bisa naik pesawat itu. คุณต้องไปแลกที่นั่งมาใช่ไหม Karena saudara harus pilih dulu load. harus bagasinya di loading dulu. ขึ้นเครื่องได้หรือยัง Sudah bisa naik pesawat? แม้เรารู้ว่าเราได้รับความรอดจากพระเจ้าแต่เรารอดหรือยัง Meskipun kita sudah menerima keselamatan dari Tuhan, tetapi apakah kita sudah terima keselamatan itu? วันที่รอดจริงๆคือวันที่เราพบกับพระเจ้าตัวหน้าต่อหน้า Hari keselamatan sesungguhnya adalah hari di mana kita berjumpa dengan Tuhan muka dengan muka. วันนี้เรากำลังจะรอด Hari ini kita sedang akan selamat. อย่าข้ามขั้นตอน Jangan melangkahi prosesnya. มีตั๋วเครื่องบินก็ต้องผ่าน security Ada tiket pesawat juga harus jalan melewati security. ผ่าน immigration Harus melewati imigrasi. immigration ถ้าไปถึงปลายทางก็ยังลงไม่ได้นะถึง LA ก็ยังออกจากสนามบินไม่ได้ Sampai di tujuan di LA juga belum tentu bisa keluar, harus lewatin dulu. เพราะว่าเหมือนกับว่าพอไปถึง LA เหมือนเราไปถึงสวรรค์นะเขาบอกว่าอัครทูตเปโตรจะเช็คบินว่าคุณมีวีซ่าเข้าประเทศหรือเปล่า Ketika kita sudah sampai di tujuan, misalnya LA, rasanya kita sudah masuk surga. Tetapi di sana ada yang ngecek dulu, udah selamat belum, bisa masuk atau enggak. หวังว่าจะทุกคนมีวีซ่าเข้าสวรรค์นะ Saya berharap kita semua punya visa masuk surga, amin. เรามีความเข้าใจว่าในภาพของความรอดคือมันตรงขึ้นไปเลยใช่ไหม Kita kan sering pemahaman kita keselamatan itu langsung naik ke atas. แต่มันความเป็นจริงไม่ใช่อย่างนั้น Tetapi kenyataannya mungkin tidak begitu. พระคัมภีร์บอกว่าเรากำลังเข้าสู่ความรอดอย่างครบบริบูรณ์ Firman Tuhan berkata bahwa kita sedang berjalan menuju keselamatan yang berlimpah, yang sempurna. เรามักจะใช้คำนี้ว่าเชื่อแล้วรอดแล้วขึ้นสวรรค์เลยใช่ไหม Kita seringkali katakan sekali selamat langsung masuk surga. แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะ Tetapi hari ini kan kita belum di surga. อันนั้นเป็นความรู้สึกเราต้องการให้มันเป็นอย่างนั้น Itu adalah harapan kita. แล้วมันก็ความรอดมันเป็นเหมือนกับเป็นการเดินทางจนถึงที่ปลายทาง Dan keselamatan itu adalah perjalanan sampai ke tujuan. แต่พระเจ้าอยู่กับคุณตลอดเวลาอยู่ Tetapi Tuhan selalu ada bersama kita. ถ้าพระเจ้าพูดพระเจ้าท Kalau Tuhan berfirman, maka Tuhan akan lakukan. ำวันที่คุณต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาอยู่ในใจพระองค์
อยู่ในหัวใจของท่านจริงอย่างนั้นใช่ไหม Saat saudara mengaku menerima Tuhan Yesus di dalam hati saudara, Dia sudah ada di dalam roh, di dalam hati saudara. แม้คุณทำบาปพระองค์หนีไปหรือเปล่า Meskipun saudara melakukan dosa, apakah Tuhan lari dari engkau? พระองค์ยังอยู่นะ Tuhan masih ada. พระองค์เป็นพยานเห็นทุกอย่าง Dia menjadi saksi, Dia masih ada. ฉะนั้นความเชื่อของเราต้องมีความสมดุล Jadi iman kita harus seimbang. สมดุลอย่าใช้ความรู้สึกตัดสินใจบนสถานการณ์ Jangan memakai perasaan untuk mengambil keputusan di dalam situasi yang sedang dihadapi. ถ้าป่วยก็ต้องไปหาหมอ Kalau sakit, ke dokter. แต่ว่าบางคนบอกว่าอธิษฐานดีกว่า Tapi ada yang bilang, enggak, saya berdoa saja. ใครเป็นอย่างนั้นนะ Ada yang seperti itu di sini? คิดใหม่ทำใหม่นะ Coba dipikir ulang. คือก็ดีที่อธิษฐานนะ Doa itu sungguh baik. แต่ใน100 ครั้งเนี่ยหายกี่ครั้ง Tetapi dalam 100 kali, berapa kali sembuh? มันไม่ใช่หาย100 ครั้งนะ Bukan 100 kali sembuh. ฉะนั้นเราต้องเรียนรู้จักที่จะยอมรับความจริง Jadi kita harus belajar untuk menerima kenyataan. ในชีวิตของเรานี้เราต้องอยู่กับคนบนโลกอยู่กับความเจ็บปวดของร่างกาย Di dalam hidup kita ini, kita harus berinteraksi dengan banyak orang, kita harus deal dengan sakit penyakit kita. มีบ่อยครั้งคนที่เจ็บป่วยมักจะไม่อยากบอกคนอื่นว่าเขาเป็นอะไร Seringkali ada juga orang yang sedang sakit, dia tidak mau mengatakan kepada orang lain. ผมรู้เลยนะมีหลายคนที่ป่วยเป็นโรควิกฤตก็ไม่อยากให้ใครรู้ Saya kenal beberapa orang yang dia sudah sakit kritis, tetapi tetap tidak mau kasih tahu. เดียวเลย Ada teman kami, satu keluarga, adiknya sakit keras. Dia sudah pergi ke dokter, tetapi nggak kasih tahu siapa-siapa. Dia ambil keputusan untuk pergi ke luar negeri, hidup sendirian. ก็ใช่ไหมที่จะแยกตัวออกไปจากสังคม Memisahkan diri dari masyarakat. ในประเด็นที่สองที่เราเห็น Di poin kedua, เรามักจะรู้ว่าคริสตจักรหรือว่าอะไรเราไม่ได้มาคนเดียว kita tahu bahwa kita tidak datang sendirian. ใน1 ซามูเอลบทที่4ข้อที่4ถึง6บอกว่าฉะนั้นประชาชนส่งคนไปชิโลเพื่ออัญเชิญหีบพันธสัญญาพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ประทับอยู่ระหว่างเครูบฮอฟนีและฟิเนฮัสบุตรของเอลีมาที่สนามรบพร้อมหีบพันธสัญญาของพระเจ้าด้วยเมื่อหีบพันธสัญญาของพระเจ้ามาถึงค่ายที่พักอิสราเอลทั้งปวงก็ตะโกนโห่ร้องเสียงดังปานจากแผ่นดินถล่มทลายชาวฟิลิสเตียได้ยินกระทึกคึกโครมก็ถามกันว่าเกิดอะไรขึ้นจึงมีเสียงตะโกนโห่ร้องทั่วค่ายฮีบรู Di 1 Samuel 4 ayat ke-4 sampai ke-6, kemudian bangsa itu menyuruh orang ke Silo, lalu mereka mengangkat dari sana tabut perjanjian Tuhan semesta alam yang bersemayam di atas para kerub. Kedua anak Eli, Hofni, dan Pinehas ada di sana dekat tabut perjanjian Allah itu. Segera sesudah tabut perjanjian mereka bahwa tabut Tuhan telah sampai ke perkemahan itu. เขากำลังบอกว่ามีพระเจ้าแล้วเนี่ยต้องชนะแน่ Mereka sedang berkata, ada Tuhan pasti menang. มีคนมาช่วยแล้ว Sudah ada yang menolong. นะมีคนที่มาช่วยคือพระเจ้า Tuhan sudah datang untuk menolong. เวลาเราออกไปหรือเผชิญอะไรบางอย่างหรือเป็นพยานนะตอนเป็นพยานมักจะใช้เรามีพระเจ้าเราอธิษฐานเราและคนอิสราเอลตอนนั้นนะรู้สึกแบบนั้นแหละ Ketika kita menghadapi sesuatu kan kita sering berkata, aku punya Tuhan. Dan saat itu orang Israel pun sedang melakukan hal yang sama. ตะโกนเสียงดังขนาดฟิลิสเตียนต้องอยู่อีกเขาหนึ่งนะแถวเราต่อสู้กันมันจะอยู่กันคนละเขาแล้วก็ได้ยินดังจนบอกว่าโอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้น Orang Israel bersorak-sorak dengan suara kencang sampai-sampai orang Filistin yang ada jauh bisa mendengar suara nyaring dan sorak Israel. เหมือนกับเราบอกว่าเอ้ยมีพระเจ้าแล้วเราเกิดความฮึกเหิม Kita
Seperti kita merasa ada Tuhan, aku semangatnya kencang. และความฮึกเหิมเนี่ยนำไปสู่ความอันตรายอย่างมาก Tetapi semangat-semangat ini kadang bisa membawa kita kepada bahaya. เพราะว่าเราคิดว่ามีหีบพันธสัญญาแล้วต้องชนะ Karena kita pikir tabut perjanjian ada bersama saya, pasti menang. เราคิดว่าพระเจ้าอยู่กับเราแล้วเราทำอะไรจะสู้อะไรต้องชนะ Kita pikir Tuhan ada bersamaku, aku mau melakukan apapun pasti menang. จริงหรือเปล่า Apakah benar? คนอิสราเอลนี้เขาคิดอย่างนั้น Orang Israel saat itu merasa seperti itu. ว่าเขามีพระเจ้า Dia merasa dia punya Tuhan. แล้วเขาจะต้องชนะ เกิดอารมณ์ความรู้สึกฮึกเหิมมาก Dan dia harus menang. Dan membuat perasaannya itu menjadi semangat. แต่คำถามอยู่ที่ว่าพระเจ้าอยู่กับความรู้สึกอันนั้นของเขาหรือเปล่า Tetapi pertanyaannya, apakah Tuhan ada bersama perasaan-perasaan itu? เรารู้สึกฮึกเหิมแต่พระเจ้าบอกว่าพระองค์ไม่ฮึกเหิมด้วยนะ Kita merasa bersemangat, berapi-api, tetapi Tuhan berkata, no. เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้เห็นด้วยกับวิธีการที่เขาท Karena Tuhan tidak setuju dengan cara yang mereka lakukan. ำปุโรหิตเลวีกับลูกทั้งสองคนทำหน้าที่ไม่ดีเลย Imam Lewi dan kedua anaknya tidak melakukan tugasnya dengan benar. ในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าของเอลีและฟิเนฮัสกับลูกเขาอีกคนหนึ่งทำตัวแย่มาก Dalam pelayanannya Eli, Hofni, dan Pinehas, mereka melakukan hal yang tidak benar. ฮอฟนี่กับฟิเนฮัสเนี่ยขนาดว่าเขาเอาเนื้อมาถวายพระเจ้า แล้วเขาก็ต้องประกอบขั้นตอนพิธีจะต้องต้มจะต้องย่าง Hofni dan Pinehas saat dia membawa korban persembahan kepada Tuhan, kan dia harus prosesnya harus direbuskah atau dibakarkah. ฮอฟนี่กับฟิเนฮัสถือขอบตะขอแหลม3 อันเนี่ยจิ้มเนื้อออกจากหม้อเลย Tetapi Hofni dan Pinehas justru menusuk korban bakaran itu dibawa keluar dari mesbah atau dari tempat proses. เพราะว่าเขาอาจจะคิดว่าวันนี้ไม่อยากกินเนื้อต้มขอเอาบาร์บีคิวดีกว่า Karena mungkin moodnya saat itu dia bilang nggak mau aku makan daging rebus, hari ini maunya barbecue, bakar-bakar. แม้กระทั่งเป็นผู้รับใช้พระเจ้าในความต้องการของเราเนี่ยเราอาจจะข้ามขั้นตอนแม้เป็นสิทธิ์ของเรานะเขากินได้ไหมเขากินได้ Kadang-kadang hamba Tuhan juga melangkah dalam proses-proses yang ada suka-sukanya. Meskipun itu adalah haknya, dia berhak untuk makan kurban bakaran itu. แต่เขาข้ามขั้นตอนที่ถูกต้อง Tetapi dia skip proses yang benar. พอข้ามขั้นตอนที่ถูกต้องชอบใช้ทางลัดเอาแต่ใจตัวเอง Ketika dia skip proses yang benar, pakai jalan pintas, suka-suka saya saja. เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์บอกว่าเอลีเนี่ยอ้วนขนาดยืนไม่ได้นะ Sampai Alkitab berkata bahwa Imam Eli ini badannya gemuk sampai tidak bisa berdiri. ผมก็คิดว่าฮอฟนี่กับฟิเนฮัสก็อ้วนพอๆกัน Saya pikir Hofni dan Pinehas mungkin juga gemuk juga. นะกินสเต็กก็ต้องมีมันใช่ไหม Makan steak itu kan harus tambah lemaknya, saudara. A5 Wagyu A5, มีลายมาร์เบิล ada marble-marble lainnya. ผมเชื่อว่าเพราะก็มีพูดนะครับ เดี๋ยวถ้าท่านอ่านไปเอลีนี่อ้วนมาก Alkitab mencatat nanti kalau saudara baca, Eli itu badannya ฮอ gemuk. ฟนี่กับฟิเนฮัสก็ทรงอ้วนพอๆกัน Hofni dan Pinehas kira-kira sama lah. คิดดูให้ดี Saudara coba ประชาชนที่มองไปที่เอลีฮอฟนี่กับฟิเนฮัสที่ปฏิบัติรับใช้ที่แท่นบูชา ketika umat Tuhan memandang kehidupan Eli, Hofni, dan Pinehas yang melayani Tuhan di mesbah Tuhan. ฉะนั้นความจริงผู้รับใช้พระเจ้าที่ปฏิบัติโดยตรงอย่างอาจารย์โซลันดี้คุณริกกี้อะไรเนี่ยเขามีความรับผิดชอบสูงมาก Sesungguhnya hamba Tuhan yang melayani secara langsung seperti Pak Suwandi, Pak Riki, dan yang lain memiliki tanggung jawab yang sangat besar. เพราะทุกคนในนี้มองอยู่นะ Karena setiap kita sedang memandang kepada hambanya. ริกกี้ห้ามอ้วนเลยนะ Pak Riki nggak boleh gemuk. ไม่ใช่หรอกครับไม่จริง แต่ว่าในจิตใจในความคิดในขั้นตอนการทำงานต้องถูกต้อง
Tetapi bukan itu masalahnya. Tetapi yang penting itu adalah dalam hati, dalam pikiran, dalam proses yang ada harus benar. อย่าคิดไปเองว่าพระเจ้าจะต้องช่วย Jangan pikir-pikir sendiri bahwa Tuhan harus menolong. ถ้าคุณทำข้ามขั้นตอน Kalau saudara melakukan sesuatu dengan skip proses, ทำไม่ถูกต้อง melakukan sesuatu dengan tidak benar, พระเจ้าไม่ช่วย Tuhan tidak tolong. จริงๆนะครับ Ini benar saudara. เราต้องตระหนักกันนี้ Kita harus sadari. บางครั้งเราทำหลายอย่างไม่เคยถามพระเจ้าเลย Kadang-kadang kita banyak melakukan hal tanpa doa-doa, tanpa tanya-tanya Tuhan. พอมันไม่สำเร็จปุ๊บโทษพระเจ้า Ketika tidak berhasil, kita salahkan Tuhan. แฟร์ไหม Apakah adil? พระเจ้ารู้สึกยังไง Bagaimana perasaan Tuhan? คุณคิดไปเอง Saudara, Anda pikir sendiri ว่าพระเจ้าต้องช่วย bahwa Tuhan harus tolong. แล้วเราก็อธิษฐานพระเจ้าช่วยด้วยพระเจ้าช่วยด้วย Dan kita berdoa, Tuhan tolong, Tuhan tolong. ก็คิดให้ดีเวลาเราจะทำอะไร Jadi mari kita renungkan sebelum kita melakukan sesuatu. แม้ว่าในทางธุรกิจ หรือพันธกิจในปัจจุบันนี้ ถ้ามันไม่เกิดผลเขาปิดบริษัทปิดหน่วยนั้นทันที พันธกิจอันใดที่ไม่เกิดผล ทุกวันนี้เขาก็เริ่มปิดไป Di dalam bisnis, kalau melakukan sesuatu dan tidak menghasilkan buah, maka bisnis itu ditutup. Sama juga dengan pelayanan. Kadang-kadang kalau pelayanan melakukan sesuatu tidak berbuah, perlu dipikirkan juga. แต่เราบอกว่าพันธกิจเนี่ยพระเจ้าเริ่มต้นให้นะทำมาตั้งนานแล้วนะ Tetapi kita kan suka berkata, Tuhan pelayanan ini, misi ini kan Engkau yang memberikan, sudah dilakukan lama. แต่ไม่เคยคิดว่าหลายอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว Tetapi tidak pernah merasa bahwa segala sebanyak hal sudah berubah. อย่างยกตัวอย่างแอฟริกาเนี่ยเขาก็ไม่อดอยากอีกต่อไปแล้วส่วนใหญ่นะ Contohnya di negara-negara Afrika, kebanyakan sekarang mereka tidak lagi kelaparan, kekeringan. คุณยังไปหาเงินที่ไปช่วยแอฟริกาอยู่ ไม่มีใครให้แล้ว Tetapi saudara masih mau menjadi cari dana untuk nolong orang Afrika, sudah nggak laku. จริงไหม Benar tidak? แต่ถ้าหาเงินไปช่วยคนที่ลี้ภัยจากสงครามจะมีคนให้ Tetapi kalau mencari dana untuk menolong korban dari perang, nah itu ada. ภารกิจเราก็ต้องเปลี่ยนไป Misi kita juga sama, ada perubahan. ถ้าเราจะช่วยใคร เดี๋ยวนี้คนเห็นข้อมูล คนรู้สถานการณ์ เขาก็มีเหตุผลในการเลือกที่จะให้ Kalau mau menolong siapa, saat ini di internet banyak informasi, orang sudah bisa mencari informasi dan dia cari tahu siapa yang dia ingin tolong. แต่ทุกวันนี้ก็ยังมีบางพันธกิจที่บอกว่าพระเจ้าเริ่มต้นแล้วจะต้องจบด้วยดี ก็ยังทู่ซีทำต่อไป Tetapi masih banyak pelayanan-pelayanan yang berkata bahwa engkau yang sudah memulainya, maka pasti engkau yang menyelesaikannya, dan terus memaksakan diri untuk melakukannya. ก็ขอพระเจ้าเมตตาในความเชื่อของเขา Dan kiranya Tuhan memberikan belas kasihan atas iman orang itu. เขาคิดไปเองหรือเปล่า Apakah dia pikir sendiri atau tidak? ว่าพระเจ้าเริ่มต้นพระเจ้าก็ต้องช่วยให้เสร็จ Bahwa Tuhan memulai, Tuhan pasti menyelesaikan. แต่วันเวลานั้นบริบทเปลี่ยนไปแล้ว Tetapi waktu, konteks, semua berubah. เราต้องรู้ว่าสิ่งต่างๆโลกนี้กำลังเปลี่ยนไป แต่พระเจ้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะ Kita harus tahu bahwa dunia, banyak hal di dunia ini berubah. Tetapi Tuhan tidak pernah berubah. ก็สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นคริสตจักร BIC นี้กำลังก้าวเดินไปเป็นมายสโตนอันใหม่ที่จะเปิดโบสถ์แล้วผมเห็นคุณไปตีคองวันนั้นใช่ไหมที่โบสถ์ใหม่แล้วยังเหรอวันนั้นโอเคแฮปปี้เบิร์ธเดย์โอเคเป็นมายสโตนที่คริสตจักรได้อยู่ที่นี่มา20เท่าไหร่ปีฮะ20 กว่าปีนะ30เมื่อไหร่น่าจะ30แล้วนะ Saya melihat perjalanan gereja ini, saudara, dan kita dan saudara akan memasuki langkah baru di mana akan memasuki di gedung gereja yang baru. Sudah berjalan kita bersama-sama selama hampir 30 tahun. ผมไปตั้งแต่ห้องประชุมที่โนโวเทล Saya ikut sejak kita beribadah kita sewa kamar di Novotel. ใช้โรงแรม
แล้วก็ย้ายมาที่นี่ใช่ไหม lalu pindah ke sini. แล้วอีก3 เดือนจะย้ายไปที่เป็นของเขาของท่านเอง Lalu nanti 3 bulan lagi kita pindah ke gedung milik sendiri. แบบนี้ไม่ได้คิดไปเองว่าพระเจ้าต้องช่วย Kalau kayak gini, bukan pikir sendiri bahwa Tuhan harus tolong. เพราะท่านทำตามสเต็ปที่พระเจ้าวางไว้ Karena saudara melakukan sesuai step yang Tuhan berikan. และพระเจ้าก็ให้เราได้สำเร็จในสิ่งที่เราต้องการ Dan Tuhan akan membawa kita kepada keberhasilan yang Dia kehendaki. เพราะวิญญาณบริสุทธิ์ก็อยู่เหมือนเดิมนะฮะแม้ทั้งตลอดเวลา Roh Kudus selalu ada setiap waktu bersama kita. ขอให้เราทุกคนเมื่อเราไปที่ใหม่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าวันนั้นเราจะฮึกเหิมเหมือนชนชาติอิสราเอลพอหิมพันธสัญญามาเราเข้าตึกใหม่มันโอ้โหสุดยอดเลย Saya percaya saat nanti kita memasuki gedung baru, kita pasti semangatnya berapi-api seperti orang Israel dalam bentuk ผม perjanjian. อยู่คิดจากเดิมผมทำตกแต่งโบสถ์สร้าง2 ตึกเนี่ยเวลาแต่ละตึกเสร็จมันดีใจมาก Saya pernah melayani di gereja ya, ketika bangun gereja atau pindah gereja baru, semangat dekorasi ini itu. แต่ทุกวันนี้เราต้องก้าวต่อไปว่ามันมีอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่า Tetapi kita harus terus melangkah dan sadari bahwa ada sesuatu yang lebih besar. แล้วพระเจ้าจะอยู่ด้วย Maka Tuhan akan selalu menyertai. ประเด็นที่ Poin yang ketiga, 3 สมุเอลบทที่ 4 ข้อที่ 5 และ 5 ถึง 10 บอกว่า di 1 Samuel 4 ayat ke-5 sampai 10, เมื่อกี้เราอ่านถึงข้อที่ 6 ไปแล้ว ผมจะอ่านต่อข้อที่ 7 นะครับ ชาวฟิลิสเตียพากันขวัญหนีดีฟอร์และร้องว่าพระเจ้าเข้ามาในค่ายของพวกนั้นลำบากแล้วเราไม่เคยพบอะไรอย่างนี้มาก่อน พินาศแน่ใครจะช่วยเราจากมือเทพเจ้าผู้ทรงฤทธิ์เหล่านี้ พระเจ้านี้และที่ทำลายล้างชาวอียิปต์ด้วยภัยพิบัติทั้งปวงในถิ่นกันดารพี่น้องฟิลิสเตียทั้งหลายจงเข้มแข็งสมเป็นลูกผู้ชายมิฉะนั้นเราจะต้องก้มหัวให้พวกฮีบรูเหมือนที่เขาเคยก้มหัวให้เราจงสู้อย่างลูกผู้ชายฉะนั้นฟิลิสเตียจึงสู้รบและคนอิสราเอลก็พ่ายแพ้และทุกคนหนีไปยังเต็นท์ของตนมีการฆ่าฟันกันครั้งใหญ่ทหารราบของอิสราเอลตายไป 30,000 หีบพันธสัญญาของพระเจ้าถูกยึดไปฮอฟนีและฟิเนฮัสบุตรทั้งสองของเอลีถูกฆ่าตาย dari ayat yang ke-7, saudara 1 Samuel 4 ayat 7, ketakutanlah orang Filistin sebab kata mereka, Allah mereka telah datang ke perkemahan itu dan mereka berkata, celakalah kita sebab seperti itu belum pernah terjadi dahulu. Celakalah kita, siapakah yang menolong kita dari tangan Allah yang maha dahsyat ini? Inilah juga Allah yang telah menghajar orang Mesir dengan berbagai-bagai ulah di padang gurun. Kuatkanlah hatimu dan berlakulah seperti laki-laki, hai orang Filistin, supaya kamu jangan menjadi budak orang Ibrani itu, seperti mereka dahulu menjadi budakmu. Berlakulah seperti laki-laki dan berperanglah. Lalu berperanglah orang Filistin, sehingga orang Israel terpukul kalah. Mereka melarikan diri masing-masing ke kemahnya. Amatlah besar kekalahan itu. Dari pihak Israel, gugur 30.000 orang pasukan berjalan kaki. Lagi pula tabut Allah dirampas dan kedua anak Eli, Hofni dan Pinehas tewas. แปลว่าตายคิดว่าชนะแน่เมื่อมีพระเจ้า Berpikir pasti menang kalau ada Tuhan. เมื่อใช้พระเจ้า Kalau pakai Tuhan, เราอธิษฐานแบบมีเพลงที่พระเจ้านำหน้าเราพระเจ้าอยู่กับเราพระเจ้าใช่ไหม kita berdoa atau ada lagu Tuhan bersamaku, Tuhan ada di depanku. แต่ครั้งนี้มันไม่เวิร์กอ่ะ Tetapi kali ini tidak berhasil. ทำไมไม่เวิร์กอ่ะ Kenapa? พระองค์บอกแล้วมันอยู่กับเราไม่ใช่เหรอ Bukankah Tuhan berkata, aku menyertaimu? มีบ่อยครั้งที่เราคิดนี่เพียงคิดไปเองว่าถ้ามีหีบถ้ามีพระเจ้าต้องชนะแน่ Seringkali kita pikir-pikir sendiri, kalau ada tabut, kalau ada Tuhan pasti menang. เหมือนกันเลยกับเมื่อวันที่สาวกเห็นพระเยซูถูกจับ
ตึงบนไม้กางเขนเกิดอะไรขึ้นครับต่างคนหนีหมดเลย Sama seperti ketika murid-murid Tuhan Yesus melihat Tuhan Yesus disalibkan, ditangkap dan disalibkan, semuanya kabur. ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยให้เราเห็นบทเรียนของชีวิต Sejarah terulang untuk menjadi pelajaran bagi kita. เปโตรที่สารภาพแล้วสารภาพอีกนะปฏิเสธ3 ครั้งและสุดท้ายพอพระเยซูถูกตึงที่กางเขนเขาไปทำอะไรเขาไปกลับไปอาชีพกับจับปลาใหม่ Petrus yang begitu kokoh bilang percaya Tuhan, tetapi dia menyangkal Tuhan. Dan ketika dia lihat Tuhan Yesus disalibkan, apa yang dilakukan? Kembali ke pekerjaan lamanya menjadi nelayan. ก็เป็นข้อคิดที่ดีมากสำหรับเราทุกคนที่บอกว่าเราติดตามพระเจ้าแม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่ในความเป็นจริงถึงวันนั้นท่านอาจจะตัดสินใจเหมือนเปโตรเลย Ini merupakan pelajaran yang baik bagi kita yang selalu berkata, aku tidak pernah meninggalkan engkau. Tetapi satu kali mungkin saudara bisa menjadi Petrus yang meninggalkan Yesus. พอพระเจ้าไม่ตอบพอพระเจ้าไม่อยู่ไม่มีพระเจ้าแล้วตัวใครตัวมัน Ketika Tuhan tidak menjawab, ketika Tuhan tidak ada, ketika Tuhan tidak di situ, masing-masing ambil jalannya sendiri-sendiri. พูดว่าไงนะตัวใครตัวมันมาซิง Jalan sendiri-sendiri. จริงๆนะครับสุดท้ายคนต่างไป Ini kenyataan dan telah terjadi, masing-masing sendiri-sendiri. ก็เป็นข้อคิดอย่างมากเมื่อเราอยู่ด้วยกันในชุมชนของพระเจ้า Dan ini merupakan pelajaran yang baik bagi kita yang hidup di dalam komunitas, di dalam Tuhan. ก็อาจจะหมายถึงบุคลากรต่างๆที่เคยร่วมรับใช้กันวันหนึ่งเขาก็ต้องไปในทางของเขา Mungkin ada kalanya satu hari nanti ada pelayan-pelayan Tuhan yang harus keluar menempuh jalan yang lain. พนักงานในบริษัทไม่จะอยู่ด้วยกับคุณจนวันที่คุณตายหรอก Pastilah saudara, karyawan di perusahaan saudara tidak selama-lamanya tinggal bekerja bersama saudara. เขามีทางใหม่เขาไปแน่ Dia punya jalan yang baru, dia pasti ambil jalan itu. ฉะนั้นถ้าเราเดินในฐานะที่เราเป็นคริสตจักรเราเดินด้วยกันเป็นทีมแม้ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปก็ต้องเดินหน้าต่อไป Kita sebagai gereja, kita yang berjalan secara tim, apapun yang terjadi, mari terus berjalan. แต่สิ่งที่สำคัญผมอยากจะให้เราเข้าใจในตอนนี้คือว่าอย่าประเมินซาตานต่ำเกินไป Tetapi yang ingin saya katakan hari ini adalah jangan kita pikir bahwa godaan iblis itu atau pekerjaan iblis itu terlalu rendah. นะเราชอบอธิษฐานขับไล่วิญญาณชั่วนะ Kita kan suka berdoa, kita usir segala roh jahat, โรคภัยไข้เจ็บ sembuhkan Tuhan. มีความมือเขิมมากเลย Punya semangat berapi-api. ทำต่อไปนะครับไม่ได้ห้ามทำนะ Saudara harus lakukan itu, jangan berhenti. แต่อย่าประเมินซาตานต่ำเกินไป Tetapi jangan kita menilai apa yang iblis bisa lakukan itu terlalu rendah. คนฟิลิสเตียเนี่ยเขาก็ตกใจนะเวลาเมื่อหีบพันธสัญญามาถึงค่ายส่งเสียงดังเขาตกใจนะเพราะมีเขียนไว้นะเขาตกใจนะเฮ้ยแต่พอเขาก็คิดเป็นเหมือนกันว่าถ้ามัวแต่ตกใจคิดต่อไปว่าก็ต้องแพ้สงครามแล้วก็ต้องไปเป็นทาสอิสราเอลเขาไม่เอาอย่างนั้นดีกว่า Orang Filistin juga tawar hati, mereka juga terkejut ketika mereka tahu bahwa tabut Tuhan sudah ada bersama orang Israel dan orang Israel begitu bersemangat. Tetapi mereka tidak berhenti, hanya terkejut, mereka sadar, mereka pikir dan mereka fight back, mereka lawan balik. แล้วเขาอิสราเอลคิดว่าจะชนะฟิลิสเตียนก็คิดว่าจะชนะกับความคิดว่าต้องสู้ให้ชนะ Israel berpikir dia pasti menang. Filistin juga percaya dia pasti menang dan dia ambil keputusan untuk menyerang. สองข้างต่างคนต่างคิดว่าคนนี้บอกว่ามีพระเจ้าชนะคนนี้บอกว่าสู้ตายดีกว่ามาเจอกัน Dua pihak sama-sama merasa dia menang. Satu merasa dia punya Tuhan, satu merasa dia harus berjuang sampai mati. แล้วก็จะจบลงแบบนี้ฮะ Dan akhirnya akan seperti ini. สงครามที่จบลงก็ต้องมีคนแพ้ Perang pasti berakhir dengan ada pihak yang kalah. คนที่คิดว่าจะชนะ
yang merasa dia menang akan menang, นะคิดว่าจบแบบนี้ dia merasa sukacita pada akhirnya, แต่อีกฝ่ายหนึ่งมันจบแบบนี้ tetapi di pihak lain akan akhirnya berbeda. อย่าประเมินศัตรูต่ำไป Saudara jangan menganggap musuh terlalu rendah. ถ้ามันฮึดสู้เราต้องระวังอย่างมาก Kalau musuh mau menyerang kita, menyerang balik kita, kita harus berjaga-jaga. พระเยซูคริสต์ยังเตือนเราเลยนะฮะในมัทธิวบทที่6ข้อ13 Bahkan Tuhan Yesus mengingatkan kita di Matius 6 ayat yang ke-13. มีสองอันที่พระองค์เตือนอย่าให้ข้าพระองค์ล้มลงเมื่อถูกทดลองและขอพระองค์ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายพ้นจากมารร้าย Janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. นี่พระเยซูพูดเองนะครับ Ini adalah kata-kata Tuhan Yesus sendiri. คุณเก่งกว่าพระเยซูไหม Apakah kita lebih pandai daripada Tuhan Yesus? พระองค์ยังบอกว่าระวังมารให้ดีนะ Tuhan Yesus saja berkata, hati-hati, waspadalah. ฉะนั้นเราต้องตระหนักว่าบนโลกนี้เราอยู่ในภาวะสงครามจริงๆฝ่ายวิญญาณ Maka kita harus selalu sadari bahwa hidup kita di dunia ini selalu menghadapi peperangan rohani. วันก่อนผมพบผู้รับใช้ท่านหนึ่งจำไม่ได้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วท่านบอกว่าภาษาที่พระคัมภีร์เขียนในภาษากรีกทั้งหมดเนี่ยในพันธสัญญาใหม่เขาใช้ศัพท์แบบสงครามทั้งหมดเลยนะ Saya berjumpa dengan seorang hamba Tuhan minggu lalu. Dia berkata bahwa terminologi-terminologi yang dipakai di dalam Alkitab bahasa Yunani itu adalah istilah-istilah perang. นะอย่างเช่นเอเฟซัสบทที่6ให้เปรียบเทียบต้องพร้อมใส่ยุทธภัณฑ์ทั้งชุดเข้าสู่สงคราม Seperti di Efesus pasal yang ke-6 dibandingkan bahwa harus selalu siap sedia dengan memakai selengkap senjata Allah. ชีวิตคริสเตียนเราอยู่สบายบนโลกแต่เรามีสงครามฝ่ายวิญญาณเกิดขึ้นตลอดเวลา Hidup Kristen kita hidup damai di dalam dunia ini, tetapi selalu ada peperangan rohani di setiap waktu. ฉะนั้นเราจะต้องระมัดระวังอย่างมาก Untuk itu kita harus selalu berjaga-jaga. มีสองคำเตือนหนึ่งอย่าล้มลงในการทดลอง Ada dua peringatan, jangan jatuh di dalam pencobaan. เป็นปัจจัยที่ซาตานมาล่อลวง Ini adalah faktor yang iblis suka pakai, tipu muslihat iblis suka membawa kita ke sana. และทางที่ดีหลีกอย่าไปเผชิญกับมารซาตานถ้าไม่จำเป็น Dan sebaiknya hindari, jangan berhadapan dengan iblis kalau tidak perlu. นี่คือคำเตือนของพระเยซูคริสต์ Ini adalah peringatan Tuhan Yesus. ดังนั้นเราต้องระวังอย่างมาก Jadi kita harus selalu berjaga-jaga. การเราและการสนุกและคริสตจักรด้วย Untuk itu hal berdoa adalah hal yang penting bagi kita dan bagi gereja. และถ้าเราอธิษฐานเราก็จะรู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเราในสิ่งที่เราทำไม่ได้คิดไปเอง Dan kalau kita senantiasa berdoa, kita akan selalu tahu apa yang menjadi kehendak Tuhan, bukan pikiran kita sendiri. หรือคิดไปเองภาษาอินโดว่าคิดไปเอง Pikir sendiri, fikir คิดไปเอง sendiri. เป็นบ่อยนะ Ini sering saudara. คิดไปเอ้ยพรุ่งนี้จะต้องเป็นอย่างนี้ Mikir sendiri, besok pasti คิด seperti ไปเอง itu. Ini namanya mikir sendiri. แล้วพอพรุ่งนี้อ๋อเป็นอีกเรื่องหนึ่ง Tapi ternyata besok tidak seperti นี่ itu. คือภาวะของชนชาติอิสราเอลที่คิดไปเองว่าพระเจ้าอยู่ด้วยชนะแน่ Ini adalah keadaan orang Israel saat itu, pikir sendiri bahwa Tuhan ada bersama mereka, pasti menang. พระเยซูคริสต์ในมาระโกบทที่1ข้อ35บอกว่าในเวลาเช้ามืดพระองค์ลุกขึ้นเสด็จออกไปยังที่สงบและทรงอธิษฐานที่นั่น Di Markus Tuhan Yesus berkata bahwa Tuhan Yesus pagi-pagi sekali pergi untuk berdoa. เราอาจจะคุ้นเคยคำสอนนี้นะเข้าค่ายต้องมีเฝ้าเดี่ยวต้องมีอะไรนี่ Kita pasti sering mendengar saat teduh. ความจริงถ้าเราวิเคราะห์ชีวิตของพระเยซูเลยน่าสนใจมากว่าพระองค์ทำอะไรในแต่ละวัน Kalau kita perhatikan kehidupan Tuhan Yesus, kita banyak bisa pelajari apa yang Tuhan Yesus lakukan di setiap hari. ตอนเช้าพระองค์อธิษฐาน Pagi-pagi dia berdoa. ตอนกลางวันพระองค์
ทำงานพันธกิจต่าง Di siang hari dia melakukan pelayanannya. ๆ ตอนกลางคืนพระองค์แยกออกมากับเหล่าสาวกไปที่หนึ่ง Malam hari dia memisahkan diri dari para murid ke tempat lain. ขั้นตอนมันง่ายๆ ซึ่งเราทำอยู่แสวงหาพระเจ้าพระองค์เชื่อไหมพระเยซูต้องถามพระบิดาว่าวันนี้จะทำอะไร Saudara percaya bahwa Tuhan Yesus selalu bertanya kepada Bapa apa yang harus dilakukan แล้วพระองค์ setiap ถึง hari. ไปทำตามนั้นพระองค์จะรู้ได้ไงว่าวันนี้จะไปทิศนี้พระองค์จะไปทิศนั้น เพราะพระองค์อธิษฐานก่อน Dari mana dia bisa tahu bahwa hari ini harus jalan ke sini?